السلام عليكم. السلام عليكم. Azul Ferawen. Bonsoir tout le monde. Hi. Thank you. اسمحونا رانا شويه روطار غير كيما لحقنا من نيويورك. اوف اللي جاو البارح على بالهم بلي ما جاوش. نو مي اوف اوف كومو جيتي صح. با غير كيما لحقنا من نيويورك ضربنا 9000 كيلومتر على رجلينا والعوم ابيي اون دو شامو جينا من موريتاني صار اوكسيدونتال باش لحقنا لهنا. اسمحوا لنا اون فا كومونسي اليوم لا روتار لو سبيكتاكل ربع ساعة افيك ان بو دو روتار اي اون بلوس اون بلوس هاد الماريكان اللي جبتو معايا لايت بليز On yellow! Thank you! Hebbelni! Hebbelni! Alors bon, وعلاش رحت نجيبو من نيويورك على خاطر حبيت ندير لكم ان سبيكتاك راكم تشوفوني يا اخي بنواضر هكذا انا بون كي نحيهم بالك تشوفوني خير انا واو هم نسمع فيكم سي بيان مالا هذا حبيت نطلع على سبيكتاكل بول مي كومباتريوت انا نشوف فيكم اليوم جو غير الصحاح لهنايا يا انا با بوكو مي سي دو لا كاليتي الو بون ديجا يبو تروا بيرسون الا وي سي بيان مي بول لا فيتا سي فورميدابل الو بون قلت ندير لهم ان سبيكتاكل نتشخشخ كلك شوز هكذايا اللي كيما يقولوا كيرونو افيك لا تراديسيون تاع بكري تاع الضحك تاع المسرحي توسا كيما يقولوا بالعربيه الفصحى كاستيغات ريدان دو موريس ابروندر ان ستيفيرتيسون الوغ بون قلت نخرجهم شويه من هذاك من هذاك الفويتون هذاك تاع 19 هذاك المخ تاعكم ولا بواشيش قاعد تدي بواشيش انت غرامي انا نسمع منا في راس يكون لاكسون ايجيبسيان طاز طاز برك واحد لاكسون قبايلي ليكو ليكو لي سيرفو تاعكم هذاك لو فيتون 19 اللي لكم و ثاني كنخرجكم شويه من هذاك المسرح هذاك المسرح هذاك تاع لقد قتلتني هذا قلت بون بصح كان لازم لي ميوزيشيان يطرطق ميوزيشيان اللي يشطح يغني بالقبيليه بالشعب بالقوريه بلوز جاز جابوني برازيليا ويشطح ويخز ويشم اون بليس فوالا بس انا رحت للمينيستير هنايا رحت لنا المينيستير de l'agriculture. Alors, quand on dit qu'il n'y a pas de problème, on a tout ce qu'il faut, on est un pays moderne, dans le bloc du béton socialiste, nous sommes un des meilleurs, il n'y a pas de problème. Nous sommes les meilleurs pour le diamant, d'ailleurs. Enfin, le diamant de... Bon! Kaloulik, voilà. Alors, Kaloulik, mais on a tout. Où est-ce qu'il peut être? Tu me feras une fois de musicien, de... Kaloulik, mais il n'y a pas de problème. Où tu voulais? Un orchestre. L'orchestre philharmonique et symphonique tâche le romlet. Quatre vingt quatre violons, 75 drbouka. Je l'aime déjà les spectateurs madous à cette place là. Alors là, on perd déjà bouli le quartet blues. T'adra le misaine. Grève habuste quoi non. ما نقدروش هذه البلاد سي فيني اون بيريا فير بيسك رانا في المينيستر لاغريكولتور فو مي بنادم يدير البطاطا وخلاص راه فورت بلوس ها البنان ولا سي جافي الوغ بون ومن بعد تكلموا لي على ان موزيسيان فانتاستيك كاع الناس اللي هضروا عليه قالوا لي سي ان جيني سي كو يلعب البيانو برجليه Mais c'est incroyable, qui a d'ailleurs René. Il bégaye, mais quand il chante, il bégaye plus. Kaloulé, Wahed Wasmo. James Barrymore,
alias Mohamed Abdou le contraire. Un ancien Algérien qui m'a tout ma gare. Alors, Weshno Houa, Rob Mnam Zayer, en 1968-69 à Gdak, à une époque de grande liberté. Rob Mnam Zayer, à la khatar ma kanch yqdar yexercer son art. Qui m'a dit le 7e art, 6e art. Alors, on a rien à se mettre, c'est lui qu'il me faut. En plus, il y a un doute de me tanner et tout ça, c'est lui. Ou bien, t'en clip à la devise. Ah, tu me c'est par le peuple et pour le peuple. Ça, le mouchkil, c'est que ça fait pas voyager. Alors bon, vous dites que la filière habituelle est à Fouaga, l'Algérienne Connection, le Dinar Connection. Quand tu t'enjures, خلام واحد صاحبي يما تجدت بابات خويا ويبنيت وصاب صح لازم له دينار هنايا هلا رديت معايا ان ساشي دينار باش يبدل اخر على بالكم افيك 500% لا ديفيز سي بلي ساشي اورز مو كاين لي ساشي سي ما وين نديروهم هلا رديت له ان ساشي بدلت معاه تتافا توت اون افونتور على بالكم 500% انكور سي غاف عندنا ها شحال 550! Mais les rats de New York, tu l'as le niveau, hein! 550%! Alors, on a mis là! Pour le moment, 600, c'est bien, là! Encore, allez! Allons-y! Montez là, allez! Hop! Bon sujet! Très bien! Trop tard! Et encore, on a ça va! Alors, on a 800! Ça va, mais la Pologne, il paraît à la Rome, fait 1600-1700%. Marché noir, un doum, tu m'as la devise, tu as 1700-1800%. D'ailleurs, actuellement, Marouf a dit, un Polonais, dans qui il y a un blado, il y a un zloté. Un arach de la Pologne, un zloté. Vous pouvez le contrôler tout à l'heure, il est à quoi là, il est... Hein? Eh ben voilà, donc là, ça va. Alors tu portes les devises, tu as devises maintenant, béton, tracheur, terre, et hop! En avant, ça te place vers l'Algérie, New York via Paris. Alors tu t'en as fait vers l'Algérie, d'ailleurs, on a même tout ça. Elle a bien comme. Maintenant qu'un sida, d'ailleurs. Elle a bien comme qui fait chez Colou vers l'Algérie, donc. Regarde quoi, donc, vraiment, tu l'as taillé, il y a Colou. Prière d'attacher votre ceinture de sécurité sociale. Tiens, puisque la semaine prochaine, sinon elle était à Kimbel Dakubank. C'est bon, là, ok. Alors, à la belle comme. Je suis venu à l'émission avec sur le site de la dernière fois, sur la télé. Je dois. Je dois. Ok, ça, voilà. Oh. Redouan Mendak. Bah, l'émission, gars les Algériens, je suis sur un des sites. Je suis sur un des sites avec tous les fantasmes, les indiens, c'est sur un des sites. Sur toi, neige, Michel Panin, bête les fantasmes, Koulioum. Redouan Mendak, gars, tu es où tu es, pharmacien. واحد لحق عند الفرماسيون قال السلام عليكم السلام عندكم هذوك هذوك كيفو ابلي انشا انشا اللي هضر عليهم واحد الشيخ واحد الشيخ 90 سنه في عمره لحق عند الفرماسيون السلام عليكم عندكم لي كومبوت انجليز البارح كنت عند الحفاف
واحد انكيير داك شويه بالك داير دخل هكذا داير شاف شويه غاشم بعد راه عند الكوافير داك قال السلام عليكم السلام يا خو ياك راكم تستيرين لي زي والماس تاعكم قالوا ايه كمان ماشي واحد يزاولني الكوافير جي جليل لصق لي السيده سينا ولا هكذايا ولا نهار اخر يا خويا كل واحد يجيب المستاهو ايوي بون راني في باريس مون بارناس نحكم في اللاس راه ما كنت نقولوا في باريس في فرنسا وي وي كاع كاع باريس كاع انترا ميروس اكسترا ميروس باريس فرنسا كامل C'est grave, non. C'est trop pire, c'est en Espagne. Alors, mais c'est incroyable, fait France. C'est la première fois que les docteurs Gilles te moquent. Mais un dôme couleux. Mais c'est malheureux. Mais c'est grave. Mais c'est pas possible. Tout ce qu'on demande, Kayl. Il bien coulisse du trombone antisismique jusqu'aux femmes dans les vitrines. Coulisse, Kayl. Les chaussures aérodynamiques, coulou. Il bien au même rêve, full boyot. Pour la reste, how le cadre à la balle, hein. Les cafes la polonge, how le cadre à la balle. Il bien au rêve, full boyot, ou bien à 25 francs la boîte, la R de Paris. Nous, quand même, rachet une neuf. ماشي كنا احنا نبيعوا الريح ها ماشي خير احنا اون برودوي كو دو فون هاك ما عمر بلادنا بالريح انا عندنا اكثر منهم جير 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 ايه يا فاتو دلار من ناحية التمنراجة معمرة يا كيس على بال ايه وي Alors bon, un dion coulisse, tout ce que vous pouvez rêver, Kayen. Vous savez bien maintenant. Qu'est-ce qu'ils doivent s'ennuyer? Il y a toujours tout. T'as aimé qu'un coulisse. Même ma casse, Kayen. Vous avez qui coulisse le drame. Alors c'est l'ennui, le type de. Vous avez. Oui. Vous n'avez pas de. Si, on en a. Jamais de surprise, jamais d'aventure, qu'un couleuse. Le type, c'est monotone, il a écrit où il est. Hein? Mais c'est qui m'a hna, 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 il paraît qu'un zbda fait vous paraît qu'un. Il paraît qu'un les plus fitines d'eau. Il paraît qu'un خدمة في الصحراء. On s'ennuie pas. Guillaume, Guillaume, l'aventure t'as fina à chaque coin de rue. واحد حب تشيلي زبده ولا تروازو هابري هوكي ولا صاب مرتو تزوجت مع لي بيسي تاع الكوان اي وي il faut assurer son beurre C'est la bonne santé, là. Alors bon, donc, tac. Après Paris, donc, New York. Mon Dieu, habit de New York. John Fitzgerald Airport, quelqu'un de l'airport. Un Algérien à New York. في نيويورك انا رجعني على نيويورك جيت حبت لهم تماك شغل كارل مالدينر انا رجعني على نيويورك اه
Ah. Alors New York, c'est incroyable. New York, où laisses-tu? J'ai ma blado. Qui m'a laisses-tu à la 5 ou la 6? À la belle, gars, vous êtes métabolisé, gars. Pas de problème. La 5, la 6, TV5, TVE, TVX, un coup cool. La dernière fois, d'ailleurs, tu vois ça. C'est là où on t'aime tous les âgés. Oh, battle! Et en ce moment, gars, les Algériens, mais ce que ça t'est dit, les gars? L'Ulbara, ouah, tu veux le faire, mais non, rah, réparer, راح يرباري لونتين هذيك ما قدرش ومن بعد شاف الساتيليت هذيك الواقي هذوك نطلعنا ريباري الفضائي عنده ان ديفو هذا الوغ بون اي فو با اوبلي بلي نو سوم كنا لي بلو كران بيرات تاع الميديتراني وشنو ان ساتيليت على بورتا كاش نهار كاش نهار هذاك الساتيليت تاع تونس هذاك اللي عطينا له هكذا من تونس ما يبقى لهم والو نجيب لكم السياره نجيب لهم الحصيره هذيك بارابوليك الو بون دونك نيويورك هكذايا لي زيموبل في السماء لي غراتسيو هذوك طالع هنا هكذايا الفوق في السماء يتلاقاو هكذا كونت اون لي روغارد دون با كي تشوفوا لي زيموبل هذوك من تحت يحكمكم واحد الفارتيج لونفير انا بديت نشوف هكذا خفت نطيح للفوق هو بديت نجري تماك في نيويورك همشي باش نقلب على لو سانديكا دي زارتيست باش نجيب محمد عبد وانا يا لونغلي تاعي عيان هورزمون هورزمون نص تاع لي نيويورك يهضروا القبايليه يهضروا كاع لي ديالكت بربر يهضروا هورزمون على خاطر سينو كنت بح اي وي تما كي زونسيني كاع لي لونغ ماترنيل توت لي مير سون ماترنيل دونك عندو الوغ كاين ميم اون رو كاين واحد الطريق تماك في برودواي يا اون بيتي رويال سبيسياليزي دون لي فيلم كابيل عمركم شفتو فيلم كابيل هنا باسكو سي هان سي با ركوني ها سي انتردي اي بان نيويورك كاين اون رو غير الفيلم تاع القبايل اي اتونسيون ان فيلم مع سفيان ملكه دمران C'était Donné sa guerre et tout ça, je sais plus comment le titre. Doublé par Marlon Brando. Hey, Marlon Brando et Madonna. Hey. Alors, tu mets Marlon Brando et Colo. En face, qu'un autre dame crâne. En face, qu'un autre dame crâne. Où ça sert d'un jumeau, il y a pas de problème. C'est fantastique. Alors, donc, vite n'jiri, قلبت على محمد عبد, ونصيب le syndicat des artistes هذاك, رحت عندهم قلت لهم, طلعت le 40e étage à pied, parce que monsieur Moelf est ascenseur. Moelf et Demna, هنا, ils sont pas, alors, طلعت ascenseur. Alors, hein? Voilà, il n'y a pas de budget, car les gars, ils traitent des ascenseurs, là, dit. Alors, bon, l'acte, non, monsieur. Alors, pas de problème, c'est la descente qui compte. Alors, bon, quand le Mohamed Abed, quand le. Pardon? James Barrymore, quand le. Ah, yeah, James Barrymore. James Barrymore is not here. Tu me demandes remarqué ton accent, hein? Here. Le quoi, t'as tenu une soirée avec toi? L'accent est encore sur la photo. Hein? ايه وي تعرفونا احنا لي زالجيريا وين نروحو نصدابت ها واحد الجيريا راح قعد 15 يوم في طوكيو في اليابان ولا لي زيو بريدي هو ياكل الشربة بلي باغيت اي سا مارش ايه وي الو قالوا لي جيمس باريمور از نوت هير ما راهش هنايا راه في لالاباما Bye.
هم والحق لله ربما قالوا لي راه جيمس باريمور في واد ريو دو جانيرو. ريو جانيرو واد ريو ثانك يو. في واد جانيرو قالوا لي راه في نيو ديلي ابراهيم. هم بعد من تماك ولا لنيويورك، ولنا لنيويورك في زوج، وتلاقينا تماك في نيويورك. وكي تلاقيتو قلت له ها فانا صبتك خلاص تجي معايا نطلعو نسبيطاك في الجزائر نطرطقوها انا وياك. وقال لي نو جامي الجزائر انا ما نجيش كاع نروح لتماك. العربية براكسو امريكان يعني. لا سي فيني من نهار هربت انا خلاص ما نجيش كاع أنا قلت له نو دوك تير تبدلت سي فيني. عندنا لا ديموكراتي، عندنا لا ليبرتي ديكسبرسيون تو لي ويكاند لي جور فيري. تنجم تخمم واش تحب تو اسكو تو فو دوك تير صحيح فو با ندير برك ها. أنا ah si, vous avez dit quelque chose là. Puisqu'il y a comme d'accord, c'est que vous êtes d'accord. Alors bon, vous êtes impliqué, gars. Alors, quand il y a, si c'est comme ça, mais là je viens. Oudja, et l'essentiel. Alors Gina, traversez à New York. رانا لحقنا لهنايا، رانا معكم باش يبدا سبيكتاك باسكو مازال ما بداش. كوكتيل خروطوف، اي ان اتوندون جيسبيغ باسكو جبت معايا ان جروب دو دونسوز من برودواي. ان اتوندون نشوفو ولا واجدين، سينون اون فيرا. ار يو ريدي ليديز؟ Okay, few minutes. Okay, no problem. Okay. سمع راه ما يعريو دوك يكملوا. Alors en attendant يكملوا نحكي لكم une histoire. Une petite histoire تاع واحد un jeune Algérien. Un jeune Algérien. Comme vous tous. 20, 25, 30, 35, 45, 45, 50, 60, 50. C'est un snow matraf, ce qui m'a callé. À la belle, on a les Algériens qui nous aident. Tu me dis déjà adulte, tout le monde est au kif-kif. Un Algérien, c'était un type là où il se croit, moi je l'ai remorlasse. Ouais, éternel adolescent. Hein? Ouahd mat adolescent à 95 ans. Eh oui. Alors bon. Un jeune Algérien. Un hitiste. Bessah, c'est un hitiste. Professionnel. ضرب 25 سنة تاع الحيطيزم. ها
الظهر تاعو يعرف كاع الحيوط تاع الجزائر. تنجم كاش نار تجيبو تغمض له عينيه تحطو في حيط يقول لك راني في لارون فيسا نيميرو 17. C'est un ancien combattant à la Hyot Tadzaïr. Alors les problèmes, le chômage, l'ennui, les cônes à rire, les cônes à rire, ça a travaillé dans sa tête. Alors, les problèmes d'Askna, les problèmes textuels, enfin, sextuels. Mais qui va chez Colo, je ne sais même pas, je suis dictionnaire, je suis le dictionnaire, je suis la douane. Même l'université, à la Balcom, l'université physique, les pages donc anatomiques n'ont pas le droit. C'est interdit, l'anatomie est interdite. Mais en fait, dernièrement, la télévision algérienne a fait un truc formidable. Mais quand j'ai la 5, ou j'étais la dernière fois, il y a 4 ou 5 jours de ça. Quand j'ai la 5, à la belle comme le film, le fameux film de jeudi soir. Hein? Avec le film que tu vois, regarde là. Regarde ça, mais non, c'est rien. Hein? Eh ben, la télévision algérienne, n'a chef tac tac, où l'être jeudi passé, jeudi soir, je dis, eh ben, voilà, Adam, c'est incroyable, c'est très, ça a évolué, c'est formidable. Ouarao, une clinique, des bébés à poil, qu'on est chère. Oula, écoute. Oula, Adam, c'est formidable. Alors bon, donc les problèmes sexuels, quand un doux s'habitue, bah ils l'ont bagué, d'où au moins si c'était un pigeon voyageur, il l'aurait bagué, roi ou lui, mais il m'a tout lu. La bagarre de Clinton, tout lui, mais il m'a tout lu. Où qu'on a eu le dernier espoir, les canandous, c'était le 5 octobre à la Délijaz. Où le 5 octobre à la Délou, comme un ancien combattant, d'ailleurs, on a eu le carte, c'était le 5 octobre. Et le seul espoir, les canandous, c'était le 5 octobre, même pas le 5 octobre, qui me donne un certificat à ancien combattant, je donne une promotion. Attends, le hétrer, le wahdo, barak. Alors, quand est le blague? Il ne pouvait plus supporter car là c'est fini. Nahrab Nrah Mina Nahjar. Et c'est fini. N'khdem partout au noir. La misère, mais de plate, c'est fini, Nahrab Minaya. Nouajdar, où est Nara? Rah la Suisse. La Suisse. Non mais franchement, Benatin, hein? Non? Même si on a un seul qui n'est pas d'accord à Naya, Benatin, la Suisse. أنا أفضل نكمل حياتي كامل. أنا أفضل نكمل حياتي كامل. في الدراع الميزان ولا في الأربعة نثيرة كذا لو أون سويس. رحم باباك لا سويس. لا سويس. ديجا كي تقولها سويس. سويس. أون لونتون ميم با. أضرب تشوف 4 كيلومتر في يوم بعد تقول جي إيتي أون. Ça ne doit même pas exister, la Suisse, c'est pas possible. Mais c'est qui m'a dit, c'est d'avec le zone, Jazaïre. Sur l'arrache qui l'a dit, Jazaïre. Le smar, quand on a dit, il faut le smar, il faut le jouer, il faut le smar. La Suisse d'abord, c'est tellement une caille à la Suisse, tellement c'est propre que ça devient ça.
Mais c'est trop. مليحة نقاشي غاية روسي مليحة pour la santé بصح la propreté كيما هكداك بزاف واش حكوية بلوناد واش يفل نو دوني الموفي اكزومبل ولا صح la propreté مليحة مي هادي ليميت كمان À ce point-là, ça devient du vice. C'est une maladie. Même pas sourire tes plumes dans les fronts, même pas rien. Même pas un microblit dans la tête qui se remet à jouer, rien. C'est inhumain. Mais là, pas la propreté, moi j'ai dit que pas ça. Mais merde, de moche. Attends, tu le tiens, la Suisse. Genève, tu le tiens. Aïe, tu le balais, chouille, tu as vu, je vais te remettre avec d'ailleurs un peu. Voilà, tiens. انا جبت موندي وين نديرو الخماج تاعهم عييت نخمم نقلب نسقسي مام لي سويس ما على بالهمش مام هما ما على بالهمش حفاص افيك لونطون الموي جا فري ولا ما قلت لهم مام كبسا ماشي كيما حنايا ها سورا سويس كنت ناكل ساندويش كنت ناكل كاسكروت في الطريق كنت ساندويش هذاك هكذا كان واحد البلاكات ماك اللي انتردي دو فير طومبي دي ميت كون فو مونجي ساندويش بون لاصوص ما عندهمش دونك ما داروهاش في البلاكات الوغ حنا ماشي كيما حنا كي نضربو ساندويش دير هكذا هريسه عندهم واحد الساندويتش هاك رويا بنا يطيح ما يوسخوش هذا حكمت الساندويتش هذاك هكذا يا رحت ناكل طحت لي واحد لامي تاع الخبز هذاك بديت نشوف قلت كشف فورغوت بوليس من تما كي جوني يحكموني بلا بياسا كونفيكسيون على بالكم ديجا حنا لي زالجيريان ديجا هكذا يا ديجا ميم À poil, déjà on est suspect. Déjà on est suspect avec d'ailleurs, sans rien faire. Innocent, tu sais que de Genève. Retrouvez si vous êtes tués ou pas. Surtout en plus, moi le film La violence et tout ça, on a déjà gare, regarde, t'as un hamet. Un Suisse, j'ai dû me dire, mais monsieur l'agent, il y a un arabe qui m'a regardé. Un mara, tu fais le coma, fait Paris, qui a trois jours après qu'il reste dans le coma, mais qu'est-ce qui t'est arrivé? Quand on est, c'est un Algérien qui m'a foudroyé du regard. Eh oui. Alors bon, quand le coma. عندهم لا بروبريتي دي 5 كرو ماشي كيما حنايا حنايا لا بروبر لا سالتي تاعنا حنا الى فرانش اون فران حنايا حنايا با دو بروبليم توت لا سي ليكسبوزيسيون اونيفيرسال تاع الوسخ تاعنا اون ارينا كاسل لا كاش نهار واحد يسي بلان ولا شوف الله يبارك عاوز اون بون سونتي Qui te voit un Algérien smile, c'est que marre. Eh oui, on est tous. C'est ce qu'il faut. Alors, d'ailleurs, on est responsable, on s'assume, il n'y a pas de problème. Bah, on est tellement moelleux.
تلمون موالف بالزبل مبكري من نهار كنت صغير تسمى ولات شغل لا مادلين دو بروست هذه الوغ عاده كيما قالت اي با جو نو بو بلو مون باسي اي وي سي فري دخلت لي في لي كانو هذو انا جو بو بلو مون باسي لي ستوك هذوك تاع النفي اللي عندي لداخل بكري وليت كي نروح لترونجي دائما ندي معايا ان ساشي انت معايا الساشي تاع الزبل ولا هذاك الزبل بيان ماريني هذاك لي ها لي قطع النيف هذاك كنت شمو هكذا الدم يسيل الوغ دايما انت معايا بتي ساشي ندي على ليترونجي كي نروح نديرو في الفاليزا كل خطره تحكمني انت واش حل انت وحش البلاد تحكمني على نوستالجي هوب نحل هكذا نجيب الدروايح هذوك سورتو انايا كي نرمي النفط تاعي هذا تاع القبايل نرميه داخل ساشي نجبدوه هنا وعندي ديزارت ستوكاج كلش داخل ها اون اي بيان بورفو الوغ بون الوغ دي فوا باغ اكزومبل كي تكونوا تمشاو في الجزائر دون لي رو دالجي هاكم تمشاو هكذايا اي تو داكو طيح عليكم حاجه من الفوق اي با سا مي دو لومبيونس C'est bien sûr, Charba, Charba, ça met l'ambiance. La dernière fois, Naya, j'ai travaillé sur le boulevard Mohamed V. J'ai travaillé sur le boulevard Mohamed V. C'était le printemps, mois de mai, à Dalejaz. J'ai travaillé avec Naya, bien. Les fleurs, l'ouard, Zoua ou Chisfro. Avec les canaris, 200 000 francs le wahed. Les Chisfro, les balcons. Quel n'est-ce pas le perroquet? Au deuxième étage, tu m'as fait le perroquet. Le chame, le perroquet. Alors, Bekri, c'est un perroquet brésilien. Ouais. Il a pris la nationalité juste qu'il a. Qui est pour le Brésil? Bekri, quelqu'un veut le Brésil? Quel. دايما يخرج مع لا بيروكيت تاعو ودايما لا سومبا لا سومبا ثانك يو الوغ كي لحقنا هنا للجزائر جابوه لهنايا ولا تعلم صماطه تعلم يشم ويدومن ويطيح كاع الناس اللي يجوزوا تحت بالبالكون واحد نهار شفت من تما كان هايا غير شفت من تحت الباكون قال لي أبوبي واحد صامة لا ديرنا فوا لا ديرنا فوا في 5 أكتوبر هذايا مات في 5 أكتوبر هو كان الفوق في الباكون هكذايا قاعد هكذايا يس يخدم تما فورا كان يعس من الفوق من الدوزيام بالكو حتى جات اون كولون تاع العسكر من تماك قال لهم امور لي فاش واحد العسكر قال له دروب با وطاح من الدوزيام ايطاج طاح هكذا ويدير تحية ديمقراطية كان صامت بس عايش يا راشتي كومان الوغ بون جيت حابط هكذايا اي تو دان كو لتحت حتى يطيح علي واحد الباكي 5 كيلو تاع سباكيتي واحد سباكيتي معمر بلاصوص بتو من حنتي تشكنجبير الجوي هكذا قعدت هكذايا اي بان اي بان سي فورميدابل Heureusement, juste me tu mec. Sinon, je l'aurais raté. Imaginez-vous le coin que tu es à 200 mètres après moi, je ne sais pas qui disait. J'étais juste là, c'était fantastique, c'est le destin. Ou le destin est arrivé, d'ailleurs. Vous voyez, je suis venu. Alors, bon. Eh ben, ça crée des relations sociales. Mleh pour les relations avec les gens et tout ça. Tu parles à eux, les gens, un te dit, tu dis, voilà, alors, tu es normalement, tu es là. Relations sociales existent, tu es là, d'ailleurs.
ومن بعد واش صار لك؟ كيسك تو ريسونتي كي طاح لك هنا؟ بون جي سونتي شويه كمون شويه. وبديت نحكي لهم غير بس هكا دي زاميتي ومن بعد نتبادلوا التليفون لادريس. خاش ما كان بون لا بروشين فوا انتوما ولا طاح عليكم حاجه كي تليفوني. سي جامي نديروا اون اسوسياسيون تاع اللي طاح عليهم سباغيتي من السانكيام. اي وي بيسك افيك توت لي اسوسياسيون اللي كاين درك. اه فوالا. الوغ بون. واحد الشيخ كنت نحكي له اي باي تلمون انا كراي دي ريلاسيون تبقى كنت نحكي له اسبوع طون طون نحكي له اسبوع كده نحكي له اي باي والله موان سانك لو كوا كملت شويه كنت نتزوج مع بنته. اي وي سا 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 كراي اون كونفيونس اون اي وي الوغ بون بار اكزومبل راكم تمشيو مي سي فري سون تو سي بيتي انسيدون هذويا لا في كيما يقولوا بالعربيه الفصحى ne serait qu'une morne et longue traversée. Il faut du piment pour... Hein? La vie, c'est ça, c'est tous ces petits incidents. Qui m'a le bzak, par exemple. C'est dégueulasse, hein? Eh, pourtant, non? Ah bon? Bon, après, quand j'aurai fait le spectacle, elle va expliquer pourquoi. Alors, bon, le bzak. Andina, wahd le technique t'as le bzak. Le technique, wahd la technologie t'as le bzak. Incroyable, inédite. Mais le dictionnaire Robert, mais le mais c'est impensable, c'est infilmable. On ne peut pas la raconter. Quel wahd? واحد لي تكنيك انكرويابل واحد يعطي واحد هذاك نارشتو دار لا ستاسيون تاكسي قاعد هكذايا ويشوف واحد المرا واحد العجوزه جوج قدامو دار يعطيها الوغ كان يونطر لي باش يعطيها لوت كوتي بور مومون يديرها في عينيه بور مومون مي ابري سافا اريفي با اي سافا الوغ تشوف واحد في الطريق هكذا يا بوبو فرومني حتى واحد يعطيها منا شب تاك اي فو فير اتونسيون برك لي ميتراياج كاين واحد راح عند الدونتيست دار له ان سيستم دو ترو هنايا ومن فوق ومن بعد يعطيها هذا راح تحوسوا هكذا يفو ايفيتي بيون تاك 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 تور تون ترا دايزي ايفيتي Et tout d'un coup, juste un missile de la chemin. Eh ben, ça crée. C'est. Non, c'est la souplesse. C'est pour ça que maintenant, je te cache, on est toujours. On est bien, pas de problème, on est toujours en forme. Ça nous rend vigilants. Prêt pour la révolution. Hein? Eh ben oui, c'est tout ça. Alors, sahib Nadak, le haq la Suisse. نسيتوها ها الحق لا سويس خدم تماك واحد ست شهور ونوار افيك لنوار وقال شاكو الى غاردي اسبوار قال كاش نهار نشوف فيه وحده هكذا نقبرها نعطيها بالرقال طيح وعلى بالكم حنا ريزاجين قاعد البودكاست ها اون ها كون اون Ah, ouais, vaut mieux le dire. Vaut mieux. Blade mieux pour la chair. Alors, Wahnar, effectivement, quand j'ai sur le boulevard, il a bien préparé son plan stratégique. Donc, chaque fois, il a déjà aimé, il a aimé le boulevard. Il a regardé le regard de Hag d'ailleurs. Il a regardé le regard de Hag. Il a un stratégique maintenant. Il a regardé le regard de Hag. Il a regardé le regard de Hag. Il a regardé le regard de Hag. عند هذا لا بوز هذيك تاع جيمس دين في لافيور دو فيل هو البرانسيب اي فو با ريغاردي تماك فو ريغاردي لابا ستادير نورمالمون تو سوبوزي تشوف لهنايا مي بور لا كاميرا هي هيك دونك الوغ دار لها العفسه هذيك ما عم بالو هو كاين لا كاميرا تما باسكو حنا لي زارجيان اون توجور لابرسيون في توجور لي زوت لي شوز بور لي زوتر
يقول يا ربي لو كان شافوني لي كوبان تاع باب الوادي. الو كي دار هكذا يا هو في راسو تسمى لي كوبان تاع باب الوادي راهم يشوفوا فيه هكذا يا لا كاميرا. الو تمتم عاونها راحوا القهوه شربوا قهوه تترا ولاو يتعرفوه ولاو يتحبوه. سي مينيون سي شوات. حنا لي زارجيريان خصنا شوي ان فو دامور باك نوليو اكسترا اوردينار. اون اي سونسيبل لامور. ها نرجع نشوفو هكذا تعطيها ان فو دامور. يفشل يفشل تماك يطيح الاولاد. الو ولاو يتحبوه ولاو يتحبوه تو سا سي لامور. دو طون سون طون يروحو يحوسو في الفلوف هذاك تاع جنب ويغني لها دحمة الحراشي. Elles sont sensibles au charme de Ahmed Al-Haraj Blanc, les Suisses. Alors, un jour, il s'est marié, il a eu un peu de mal, et son enfant est allé à son père. Il est allé à son père et il a dit « Papa ! Papa ! Ça y est ! Oh, ça y est, je l'ai trouvé, je l'aime ! Et on va s'épouser. Oh papa, si tu le vois, il est beau. Il est tout vert. Et en plus, il est bronzé, même en plein hiver. Et en plus, il met un truc ici, ça sent bon. Alors, papa, ça fait un dakala. Eh ben, ma fille, c'est bien. Il était temps. Tu sais, à 47 ans, c'est le moment. Et qu'est-ce qu'il fait, ce jeune homme? Eh ben, écoute, papa. Il m'a dit qu'il était le roi d'Alger. C'est le prince, c'est le fils du roi d'Alger. Et il est là juste pour étudier la littérature australienne chez nous. À la belle confusion. Eh ben c'est bien, c'est formidable. Écoute, c'est bien. Un roi, mais comment tu fais? Et comment il s'appelle? Comment il s'appelle? Alger, tu as dit Alger? Comment il s'appelle? Comment il s'appelle l'élu heureux, le berlu? Eh ben papa, tu sais comment il s'appelle? Il a un nom formidable avec un H au milieu. Oh, c'est mignon. Il s'appelle moi. Hein? Quoi? Jamais. Quoi? Mohamed Salman Rushdie Khomeini Mohamed Rasoulallah Haider. Jamais. Épouser un musulman, c'est pas catholique. Jamais. Jamais. Mais eu égard à ton âge, je veux bien accepter à condition qu'ils deviennent chrétiens. Mohamed, Mohamed, oh, Mohamed, Mohamed. Mon papa, il veut bien que tu m'épouses, mais à condition que tu deviennes chrétien. Non. Oh, non, mais... اللي قال لي خباه لي سي موان هذوك تاع الراس هذاك اللي حبت له في لانكونسيون تحت بابا هنايا. اي وي باسكو لانكونسيون جاي هنا بابا هاو طلع له الراس. اكلت انا ولي كانت نخدع انا. ومن بعد تمتم خمم لحيت لازم لي بروبليم تكستيل السكنه الجزائر باب الوادي كان وي
sûr. J'ai fait pire que ça. Déjà à 12 ans, j'étais bouddhiste. Pourquoi déjà le cas ça va? Un camion suisse, il disait, je camion lui, que je ou le dimanche, me bad. Le dimanche d'après, la cathédrale de Genève. La grande cathédrale de Genève. Quelques les orgues. Les petits anges. Les petits anges avec Peter Hoffman. Qu'un petit Jésus qui est de temps en temps du jardin. Ou le prêtre Adoc. Le prêtre avec le guéton de honneur. La Chaïma avec l'Indonor. حاكم محمد جاب مع محمد يتمشى من قدامه ويمشي عند واحد الباس انا ذاك تاع لوبينيت هذاك لو تاع رباني هذاك كيقرب يلحق من تماك دار يدو فوق الراس تاع محمد وتشكو شعره هو البراتر هذاك قال في راسو واه سي مسلمان سي عرب سي مسلمان سي كوم دي زورسان يل بيك دو باكو. Mais enfin, ça fait toujours un chrétien de plus. Adik Allah Gharfira Zoubark. On bat Djabou, Kaflo Binit Adik. Ou Yahkim Lorasu Dillo. Tu rentres Mohamed et tu sors Jean-Pierre Amen. Tu rentres Mohamed et tu sors Jean-Pierre Amen. ملايكة طارو متماكل روبيني دارون راحوا الشماء هو محمد أرجع كريتيان هو اسمه جون بيير تزوج معه طفلة هذيك دار لا ناسيوناليتي سويس ورجع كروازي الجماعة اللي جات بعد الزواج تاعو مرتو قالت له محمد tu sais que le vendredi, nous les chrétiens, on ne mange pas de viande. On ne mange que du poisson. C'est une règle religieuse. C'est comme chez vous, en Algérie. Pendant le ramadan, vous ne mangez qu'en cachette. Alors, s'il te plaît, tu vas aller nous acheter du poisson. Mohamed Allah, il n'y a pas de problème. Où Jaraya, il chie la l'hout. Où Barak, il met le marché, il a un homme qui a été fait. Il a été fait pour le faire. Ça a été fait pour le faire. Il a été fait pour le faire. Il a été fait pour petit problème avec un coffre fort et cambriolé. Il a été fait pour la documentation de Genève. Il a été fait. واش راك دير تو ساك لو انا جيت بور دوكيومونطاسيون بور كوفر ماشي وانت يا قالو اي خوك اديو لي خروط ولا شي فيني يا عزيز راحو دون ان بار دو يكسرو يحكي له الاخر يحكي له على 5 اكتوبر على لا ميزير تاع الكومبريوناج في الجزائر ديفيكولتي دو كومبريولي زابارتمون والاخر يحكي له على حياته تما لا نوفيل فيد كراتيان تاعو اي تو سا ونسى الوقت والوقت مشى عيط لي تاع الليل محمد خرج باش يجي الحوت ما كاش كاع مغلوقين وفي واحد الطريق صغير هكا كان واحد التونسي بقى لوان بولي هذا تونسي شرا ان بولي قال تيان لو بولي سي با دو بواسون مي سي با دو لا فيون دروج دونك لو كان ندير لها بولي سا باس
Et en plus, Jésus-Christ, il faut me dire. Je suis avec mon jeu, tout le monde, je suis la préparation algérienne, mais Jésus-Christ lui-même, il faut du poisson. Alors, j'ai pris le poulet à l'acte, il y a un marteau qui a dit chérie, wouhou, voilà. Tu m'as dit que tu m'as dit que tu m'as dit que tu m'as dit que tu m'as ou la mort. Ah, y'a un blé ou la mort. Oui, voilà, j'ai acheté un poulet. Je sais que c'est pas de la viande. Ah, ça, mais c'est bon, j'ai cru, c'est rien. Alors, tu seras un mauvais chrétien. C'est pas possible, tu me fais ça. Mais ça, je te dis du poisson, tu m'as fait ça. Et en plus, je suis parti à midi, tu rentres maintenant. Jamais de la vie. Je suis un peu plus de temps. Au Festival du Théâtre de la Liberté d'Expression avec Mohamed Abed. Dix-septième mari de l'Estellor. Wanaya, balak araftouni gars, hein? Mais enfin, bach une chose incognito of New York, j'ai mis la perruque, balak araftouni gars, hein? Vous l'avez vu tout le film avec les hauts durs, le vent, pas la carte, les gars, non? Non? On écoute le rôle principal. On écoute le rôle terré. Alors qu'un Cathy ou qu'un Heathcliff, alors qu'un Cathy me dit, ah, tel George Bell ou Cathy te dit, Heathcliff, I love you, I am you. Oh, I love you, Cathy. One of the worst. When I saw the film with La Fièvre Jaune, I was a bit older. I was a bit younger than that. Huh? You know what I mean? I did the first plan of the film, but I did it. No, I didn't know. أنا اللي كنت لعب الرول تاع الترمومتر. إي فوالا! إي ماتنو كوكتيل خولوتوف! ونبداو افيك تروا سكيتش سور لا ديموكراسي، اون فارياسيون سور لا ديموكراسي، اون سوسول ماجور. Thank you.
كاين بارتي واحد لو بارتي اونيك. ومن بعد في المواد نوفمبر هذاك حبوا يدخلوا لي سونسيبيليتي بوليتيك في البارتي. اون بارتي تاع البارتي قالت لهم نو انا جو سوي ترو سونسيبل ما نحملش واحد يمسني. ومن بعد قعدوا كي كانوا يقولوا المولتي بارتيزم سي لا غير سيفيل في الجزائر البيبل جي انكور دي ميكروب ما يفهموا ما يفهموا الديموكراسي. قعدوا يخلقوا دي بارتي دو نو لي زونسي بارتي دو كيما الفاكس لو في فاش لو ام دي ال لو اس تي تو سا بعد دو نو الاخرين لو بي ان لو بي ان بي دو فيس لو بار لو بارتي بي ام دبليو لو بارتي بي او لو بارتي بير لو بارتي بير بير لو بي ان لو بارتي تاع الدومين لي بوتشيش لي حيطيش لي شميش لي خبزيش. واحد حرق بارتي قال لك راح يخرج ا بي سي دي او اف جي ا ب اي كا ال ام ان او بي كيو ار اس تي دبليو اكس واي زد. نو Je me demande où serait le gaffe dans l'alphabet. D'ailleurs, il a monopolisé l'alphabet Wahdo. Pour vite me racheter tous les droits d'auteur, alors que Trump a dit qu'il n'y a pas de parti. Il ne peut plus utiliser l'alphabet. Et quand on regarde, il m'a dit qu'il n'y a pas de lettres. Donc, je suis. Et on ne peut même pas les contrôler, il peut faire ce qu'il veut. Parce qu'il y a un qui n'est pas reconnu. Mais il faut. Moi, je trouve que le nom n'existe pas. C'est un nom qui n'existe pas. Hein? Qui m'a raillé Raïhak d'ailleurs? Black and Black. يخلقوا دي بارتي نوض واحد لي بارتي هنايا شغل لي شامبينيون يكونوا البارتي تاع الدومين البارتي تاع لي بوتشيست لي خبزيست لي حيطيست لي شوميست لي فوميست يكون البارتي تاع رجال البارتي تاع النساء البارتي تاع الناس اللي يشوفوا نساء جايزين. Le parti de ceux qui battent les femmes tant qu'elles sont chaudes. Et qu'on est parti d'aller sans parti, les mains d'hommes sont partis. Et qu'on est parti de ceux qui sont partis. Les équipes de football, gay ou les ou de parti. Déjà, un homme l'avance, mais un homme le sigle, les locaux, un homme les militants, les dirigeants, le drapeau, un homme coulisse. Les équipes de football, ils ou les ou gars de parti. Par exemple, la Jet, Tunjim Tarja, jeunesse et travail. Ou la jeunesse est torture, ou la... Le NPO, Indimirja, un mouvement populaire pour l'offensive. Ou le mouvement populaire pour l'authenticité. Non, l'authenticité, c'est... Ah, oui. Le SMB, Indimirja, Union Socialiste Musulmane, même si Socialiste Musulmane, ça marche pas, ça, ben allez. De Blabas. La dernière fois déjà, Fksamtena ou Lachto, et avant, fait Blida, fait Waharan, fait Tijouzo. La dernière fois, Fksamtena ou Lachto, le parti CSC. Enfin, l'équipe CSC, les tous les partis CSC. Confédération Socialiste Constantine. Déjà, ils ont donné le début à le programme Taha. Awalun, n'fetchkhorras à l'arbitre. ثانياً نمحيو الجول تاع ليكيب ادفيرس ومن بعد نديرو حفله ونكسرو الدنيا في المدينه كيما راهي رايحه كاش نهار نوليو نكسبورتيو لي بارتي لترونجي. ديجا نو سوم لو سول بيي دو موند اللي عندو تروا ليغ دو دروا د لوم. On a plus de ligues que de droits. Puisqu'on a deux ligues en excédent, un excédent politique, commercial, on n'a qu'à les exporter ou n'importe où quelques droits. C'est logique. Avec la balance de Tahia, qui m'arrivera bientôt. على بالكم كيفاش مخدومين حنا لي زالجيريان كاش نهار نوليو كل واحد فينا يخلق ان بارتي يكونوا 23 مليون تاع لي بارتي 23 مليون تاع لي بارتي اونيك كل واحد فينا يولي بارتي
citoyen, maire, wali, ministre, chef du gouvernement, président de Roho. Quel est le déjà m'ktoua à la zouj. Un de deux partis de Roho. Un de nos progressistes ou nos conservateurs. N'arrête il vote, il va voter, il vote contre Roho. Allez, Ahmed Salli, je suis pas d'accord avec moi-même. يخرج الصباح يروح يصلي يدخل العشاء يدخل خابط قال يا ها واش تحب ما حكمتش فيا تقول انت يا الصلاه هذه سيد لا كوكايين ولا دروغ واحد يخرج الصباح كومونيست كي ولا العشاء قال اوا قشرت مع واحد الروسي بدلت الراي اي باريك من نهار بدات لابريستروكا هذه لي كومونيست ساكور با لي روس كل واحد كيفاش مخدوم هكذايا قلت لكم اوني انغوفرنابل ديجا واحد حصل مع روحه وما قدرش يحل هالور كيفاش يدير مع الاخرين اوني انغوفرنابل لو جينيرال دو غول كان يهضر على الشعب تاعو لو بابل فرونسي قال لهم مي كومون فولي فو غوفيرني ان بابل كي بوسيد 350 مارك دو فروماج وحنا واش نقولو كيفاش حبيتو تغوفرنيو الشعب اللي عنده 350 زعف بار جور ديجا انا رجليا غير يزيد غير الراس تاعو يخرج من كرش تاع يماه يتبدو اغلى باغ الور ولا طفله غير تخرج راسها دون كيل بي جو سوي تي اون اجي نحبوا زيت فلا سويت سي طا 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 وخالي باه وي مام هيك قول عندها كلات هلا وليت كي نجي ناكل كي نجي ناكل في الطبلة كل يوم ندخل لهم شغل بروسلي ويصرع لي جدي من الورد كسرونات هذا راح يتنا كامل هكذا يا منين ضعف باف المسيد اثنين زائد اثنين يساوي كام يساوي يساوي خمسه يا حمار با با عنده نقطه ماشي ثلاثه ومن بعد نكبروا وعلاش ما درتش في سميتر تاعك Paf! Pourquoi tu n'as pas voté? Paf! Voilà, je vote non! Paf! Une telle écoute, est-ce la malheureuse? Eh, Hanaya? Tu es berbère? Oui! Paf! Tu es français? Tu es arabe? Oui! Paf! هذا راه واحد النهار نكبرو ويجي واحد يقولك كيس كو فو بونسي دو لا ديموكراسي تيان يقولك تيان بور اون فوا مدموند مون افي هذا راه حياتنا كامله هكدايا اوني انغوفرنابل قلت لكم Dernièrement, il y a un Kisba. Ou la culture, l'actualité, le mode de bourgeois d'ailleurs, il y a un Kisba, le deuxième arrondissement. Comme il s'agit d'un deuxième arrondissement, il y a un agresseur, un bondé qui est dans la terreur du Houmat. Il y a un police. Gardez les habitants du quartier, d'accord, en délégation, les armes à la main, dans le commissariat de Ousgéou.
اطلقوا الاجريسور تاعنا. يا خويا رانا في الديمقراطيه اون لو دروا دو سفير اجريسي. ما تسالوناش اون ليبر نو. كاش كو سيك سا يا خويا؟ سي تان اجريسور بوبولار تاعنا. طلقوه انتوما وكيفيفو دو فوز اجريسور افو. On est ingouvernable. Dernièrement, dans une école à Marie-Bière, quelqu'un directeur d'école ksra un élève de 10 ans qui a été tué. Elle a fait un dash zouj nqtat fouq ta marbouta. Incroyable. Mais le directeur d'école, il ne s'est pas mis à la place du gosse. C'est un poète, c'est un futur Mozart. بلك كان يشوف حتى هذاك ديجا غاضو كي شاف حتى هذاك مربوطة غاضو وقال ما نزيدش ندير لها كوم زوج نقط من الفوق سيغا سوفريو ندير لها ليبي داموكلاس من الفوق او كونترار هو بلك كان ينوم يشوف فيها حتى هذاك يحلها هكذايا ويدير لها جناحتين وتروح تسمى شغل بابيون يقول لها ميسا ليبرتي تروح بصح الديريكتور ديكول يا ريبريزونت السيستيم والسيستيم واش يحبوا انت مربوطه استنت مربوطه وعندها دو بوين من الفوق هذا واش دار اي لو ا مي لي بوين سور لي بصح سي دي بوين دو سوتور سي بروبليم هون يا غوفرنابل بوكوم بيانتو كيما راهي رايحه نهار نلحقوا كاع كل واحد فينا يخلق ان بارتي اس مومون لا بار اكزومبل واحد يجي مع بنتو باش يطلب طفله ومارياج عندي نوت فامي بو عرف الاول يبداو يتساوموا خليها لي ب 3 مليون ديجا انا شريت ثلاثه والله راني هنا خلينا شويه حبط بالك يكونوا يرخصوا شويه في الوقت هذاك بافيك لا ديموغرافي غالوبان سي بوسيبل لو مارشي فا ستابيليزي شويه نو فا يجي هكذا ومن بعد كي يتفاهموا بيان ومن بعد الراجل هذاك بابا الطفله يقولها يا بنتي تنجمي تقبليها تزوجي معاه تو سي بور توا C'est un bon parti. À ce moment-là, quand tu as le journal, tu as le journal parmi les journaux qui nous font le temps, tu as le par hasard une annonce classée. Oui. Une annonce classée. Échangerai. Parti socialiste plus R474 bon état contre un logement. Il y a l'article qui est le guide du journal. Il y a un petit d'agra. زرق بلي كونوا اتصدقونا قرنانا نعلنا قد قرن لي باش سبورتيف اسن سيف لان دي انا قد قرن لي زانونس كلاسي اون سي جامي باش دافني ان انونس جون في بيل انتيليجون بوسيدون فواتور اي ابارتمون ديزير ايبوزي ان شومور كوم فو ايوا كنا ديول كرولو فين وبريد لان لان كذا باغ اكزومبل يوني يكره مع المينس نا يكره يونا كل صباح هدي على الجرنان وكل صباح يقرا لا روبريك نيكرولوجيك لا روبريك نيل مو عندي تمثال هناك اون سي جامي بعد بوسنا ديا في بون نوفيل نا الوغ لارتيكل كاين سميث لو رير سالسا ان اكسيلون رميد كونتر لا دولور Par exemple, il y a des écrasés au camion, c'est une histoire qui est l'art qui m'a senti bien. Alors, je me suis dit que l'article est que les médecins peuvent aider à soulager les douleurs de leurs malades en les faisant rire. Alors, je me suis dit que la médecine traditionnelle, c'est que les douleurs, les antibiotiques, c'est que les médecins, c'est que les médecins, c'est que les médecins, c'est la médecine tout ça. استرسان وغالي نحلو الكل هذا الخما بلي البرومي كابيني ميديكال تلصا هذا راه ديري طبيب طبيب دينا باغ اكزومبل الطبيب تلصا زرا مي ساي نزل هذا غير ديك كما كاكي هذا راه دي سيون يهلك ياك زرا من كوني لي زرجيريا انا لك دو بارتو هاك ناديك شمكاشين الزرار الله يسعود الحاجه توليت شياكي
ساكن ذا سكوت فذاقنا ساراك مكاك النير ساينو سميض طفيه ذاقيه ذاقيه يروي ملك ولي أخسانا قلنا نعوج نركل سارا يوث الجاهي قيث ركع جاهي ذاقيه نفس المخين ولحو ياه هذا تمتم تمتم طفيف النير هذه مقاسي نهنا اوكي هذا سي تمتم بس نهنا علي اكس الحواجيك ديزابييفو ديزابييفو ماركي انتر ما فيكش من طبيب اول امزورك ديزابييفو جامي كينا بييفو تم تم ديزابييفو تو قال سن هذا غران طرواز اون ديتود وكذا حفظ فيك ديزابييفو اه هذيك شميو كي ديك شميو ديزابييفو يونا دي فاسي ديزابييفو اه تسوى كذا شمو هذه سوني التليفون ديزابييفو اه هذيك شمو عرضها انا ديزابييفو جو سوي سي سارتا جو سوي سي سارتا باللي لن ذاك راه ولد ذاك فانا دو على الطباس لي ميدسان جوست فهو لك سوي سي مي اتونسيون اه اتونسيون الا ديزابييفو ديزابييفو alors il a une ad il a déshabillez vous le premier genre qui par exemple c'est déshabillez-vous. Il a déshabillez-vous. Il a ne vous déshabillez pas. Alors on a X les choses au modèle. Alors tu vas venir de super le stéthoscope. Il est normalement il y a une biscar la plume d'ailleurs. Mais c'est que où là je dis à dire non ça à dire du va تكرفي وين ذاك الشيء تكسر البلوم ودي عدل هذا اللي سأل نورمال مو البلوم ذاك هذا راك نعكس حوايجس هو كنا دي زارا لدو كرات ساينس نورمال سي النوفو ترمومتر سي جامي جمال كيما في فرنسا انا هذا اللي تفلا بلوم نيس هذا راه يدير ذاك هذا راه الا وينك نايوا الا يي وينك نايوا اللي كان لا بلوم تي جاندو ارجو ارجو ويسنا نرحم بابا واقي الى قد شقع مديرك تاع الله شي رجع تفصا الى ويا خفشيت شريت نهارك ما جاوا انت تخمم لي زامبو لو فوتاغ ما يمزع على الناس على الدروازه غنص مزع على لا اسكو لو تي فينار سي ميو كو لو كريتو تعشي والو الى ويا اكي كان هادي ديال الناس اعزك في راسك يا طبيبة هذا راك ناشيني ومن بعد شيني بون اشيني ديت 33 ولا شيني الله اكبر Vas-y, bon, je vois, voilà, des choses chères chez nous. Bon, dites-moi l'ordonnance, c'est qu'il faut l'ordonnance. Voilà, c'est bien. Et roi, tu auras la remichelée. Maintenant, il y a des nouveaux pharmaciens dans ça. D'ailleurs, il y a. Ah oui, c'est l'ordonnance, c'est un gain à ce cadre, voilà. Bien, voilà, ça fait comme si on a le fait. Hop, on va tum-tum. À mon avis, des féministes, à le pharmacien, de la rue Michelin. Alors les pharmaciens, généralement, ils sont faits quelqu'un. Mais il y a eu un des gens qui fait qu'il se met. C'est une exception. Alors, j'ai connu que l'ordonnance, j'ai dit oui, bon, d'accord. Alors, oui, je vois, une cassette de l'huile de funeste, 3 fois par jour. Cassette de l'huile, 1 fois par semaine. Bon, là, il y a la blague sur l'amour, mais à 500 unités qu'un. Hein? D'accord. Alors, dites-moi, dans le douanier. Tac, voilà. Alors, c'est Diako. Achiné. Achiné, alors, t'as dit, Yéwen, Yahmel Yéwen. Achiné, c'est téléphoné. Allô? Je t'aime, tu sais à quel point c'est
فلما ترافيرسي لا مير ميديتيراني ترافيرسي لوسيون باسيفيك لوسيون اغريسيف فلما ترافيرسي الصحراء ترافيرسي لا جنغل نعاوك لي زما ونسي فاشنيو 50 زما ولا نعرف لا شنو فلام هذه كاس كاس Tu m'aimes à ce point, mais c'est formidable. Asma, tu fais ta cuisine, roi. Là, tiens, tu vas donc faire la voici. Ah ouais. Ciné, ma chère Sagui, des cadeaux forts. Alors on bad, le malade est déjà signé là, ça va, déjà la clavicule, le doigt d'un canis. Alors, le malade a dit grâce à sa chamès, bien. Il a dit que j'ai mis un acné. Il dit que j'ai mis un... Salam alaikum. Ça m'a l'air... Alors le pharmacien est... signé à... فاجي باش كاش تضحكوا الى قد دوض النوردونس الور كلو ما فهموا تضحكوا اصلا فانا وزيد النوردونس يدي وانا الور توالم بلي صلصه صلصه سي سيريو صلصه سي با دو لا بلاغ ميم زيك في موار النانزيك دي لا ميديسين تراديسيونال زيك ام كي كارني فرمتشي لا فارماسي الور في موار النانزيك Carnac, par exemple, ça c'est le ha contre la constipation. Ah, c'est autour de toi, ça bien que. Paf! Paf! Je suis là, si tu me rachètes de voir le devoir, là, parce que tu es là. Et il faut bien viser quand tu as la peinture, ça relève. Mais ça m'a fait qu'on l'a diarrhée, c'est le contre. Il a continué le plus triste possible. Même pas un petit sourire avec quelqu'un parce qu'on ne sait jamais. Ou m'a fait qu'on est varra. Mais ça, c'est grave. Et voilà. Alors, il faut éviter de la médecine à gain tout ça. Il faut éviter de dépasser la dose prescrite. Fatalement, le médecin me fait ça. Et éviter de rendre les blagues périmées. Alors, ce qui est le tous les problèmes nous, de santé, un seul docteur, le docteur Flouche. Voilà. Docteur en rhosanologie intercostale, en rhirologie stomacale, diplômé de la faculté des rues d'Alger de l'humour noir. Pour toutes les urgences, consultation à domicile et service d'ambulance 24 heures sur 24. Démocratie, كلمه بالغريك كابكري كلمه معناتها مقطوعه على زوج كاين ديمو معناتها الشعب ديمو كراسي معناتها البوفوار السلطه معناتها بوفوار تاع الشعب وحنا عندنا بالقبيليه سي دما كرسي دما كرسي الكلمة مقطوعة على زوج فيها الدم الدم معناتها ارفد شد احكم اطف تو تيك الكرسي سي الكرسي سي لاشيز دونك معناتها شد الكرسي معناتها بكري اللي يلحق الاول يشد الكرسي هو ما يطلقوش هو يقعد والاخرين يضربوها واقفين دبو الي روتور تمن راسة الجي بوندون 27 ans والكرسي ما يطلقوش وما يخلوه واحد ما يقعد قدامهم وين يروحوا الكرسي يمشي معاهم الكرسي هذاك محكوم هنا بلي بولون كش واحد يجي يسكيف يريح شويه ولا هكذا ريح اوف اوقف
الاخر يجي واحد هاك هاك ديموكراسي دما كلشي كلش في العثمان كلش سي كيستيون برونونسياسيون كاين واحد الوقت بور اون ايرور برونونسياسيون تنجمو تجيبو عليها 15 سنة لومبيز باش كنا نهضرو على بكري نهضرو على الفوت نخمو المونيسيباليتي في الوقت هذاك تاع الفوت ان جور دو فوت الوغ يجي داخل الكليون Enfin, le votant ou le mutant. Alors, j'ai fait un peu. Ah, chef. Y'a qu'moi, un tarak. Pas qu'à l'heure. Ah, ouais, j'ai fait un peu. Ça, j'ai dit me déguiser. Noir d'or, je leur remercie d'eux. Je me suis dit que je suis Eh oui. Sinon, qui est-ce que vous êtes le bureau de votant qui est-ce que Votant. تعرف عمر شكون عمر هذاك لي فوطا هلا يجي داخل يشوف هذاك عنده السلام عليكم يا اخي كيفاش واش عندكم عندنا لوي وي وي او من بعد ما كاش وي نو سيت ادير عندنا بروبليمات العام خرجنا 14 مليون دو وي وتكسرت الماشينه على بالك البروبليم تاع لي بيس دو روشانج ها وش ولا حبيت ولي دون 4 ans بالك يكون عندك الزهر نكونوا ريباريناهم وعلاش انت حبيت تفوتي منو انت يا انا راني نكسر معاك انت رديتها الصح مي فريمون انتوما فريمون ما عندكمش كاع لو سونس لامور اربع سنين من بعد لو ميم كليون يجي السلام عليكم واش كش من وحده يا اخي نعم اش ما واش جديد عندنا لوي وي عندنا لو نو بيتادير ها وانت واش حبيت تفوتي اسمع يا العزيز ما يا السكر دو فوت نو اسمع il n'y a de secret que le secret d'état bon انا نشوفك انت يا حبيت تفوتي نو بصح راك خايف مي فيش كرهنا في الديمقراطيه يا سيدي نلعبهم لك رايا هاي هاي حس روحك سوا في جيلو ها شوف ها وليك ها نو وي شلوش هاي خسرت سلوي هذا كان واحد لا ميجي فرد واحد ناش انا ان فوت هكذا يا كان عندهم واحد البواطه واحد البواطه وين بواط ماجيك وكان واحد ما كيخدم في لا مونيسيباليتي كان يحكم البواطه هذيك ويدور على الناس ويقول لهم شوفوا مسيو دام شوفوا البواطه هذه راه بواط ماجيك لا بواط انكرويابل راه يحلها دان كوتي يقول لهم شوفوا ما كان والو ها بيان فو يا ريان شوفوا داك الجرفه ما كاين والو ها اوب اي فوالا مسيو لو فوتون هو فاجيست ان شامبينيون ان شامبيون هيا دير تشوف لو نون تاعك هذاك تو شوف يديروا لداخل هلزي مسيو دام تاك الى مي سون نو اون فا فوار استاوي
اي فوالا انا سمعت واحد نهار ليستوار انكرويال قال لك جات واحد لاديليغاسيون واحد لاديليغاسيون تاع الميتين جاو باش يفوطيو على خاطر سمعوا بواحد لا ريمور تقول الميت اللي ما يفوطيوش ما يزيدوش يعطيولو هذا لو سيرتيفيكات ديسي